Natasida ngarepin pawisésan manah. Natasida ya. Oh, Karna. Natasida ngarepin. Natasida, Ibu. Aduh. Singgih ya. Apa katon? Dadi kita gipis kapan? Alarapan tanan luar. Nguni kita kasuk. Urukan. Amekik sawan wong. Dadi kita kasor aruk. Inggih Hyang Ibu Sakti demen ganas bapa. Sakti demen ya Ibu. Yan mangkana reruk. Komo kita koman. Kemit tuan. Ya, pang, pang, mémé amagutin. Pertianing Prabu Elang. Lama kesida kageseng suun. Mangkana reruk. Inggih Hyang Ibu Mama irang-irang kaya mangké. Nah, terus deh. Kelawan terus deh. Oh. Terus deh, terus deh. Doa. Oh. Ah, pino, pino. Lampah. Ah, tipak. Pilasan ring sadak patih sané patut iringan Ida Ratu Ayu jeroning napak pertiwi. Tunas titiang maneledang sareng-sareng ngrastiti saking utama mandala utawi saking jeroan gumanti prasida pamargin Ida napak pertiwi prasida raris polih galah masolah. Taler tegesan titiang ring krama désa sareng sami, sajeroning Ida napak pertiwi mangda jenek malinggih, satiosan ring jero mangku sané patut ngénterang malih bos-bos. Pamakane prasida trepti pitanjekan Ida napak pertiwi puniki. Malih pisan titiang mapakéling, pamekas kaping ajeng ring para sadaya putri. Sabinanan ring para sadaya patih utawi pangiring Ida sané kapatutan ngiringan Ida sajeroning napak pertiwi, mangda ledang ngrastiti saking utama mandala utawi ring jeroan dalem sida, gumanti prasida pamargi napak pertiwi puniki mamargi antar rahayu. Inggih, suksma. Tuh kondén tuh, Jan, tuh kondén tuh. Iya, maksudnya ini sih dia mau kéné. Oh, iya. Ida Prabu. Makan. Baban. Siap pinang pudin. Waluna Ratu Niwani Raja. Dukun tengurang lampah. Mangké kadang punapa? Rebut! Thank you.